Señor, Dios Todopoderoso, líbranos por la gloria de tu nombre y concédenos un espíritu de conversión. Oráculo del Señor a mi Señor, siéntate a mi derecha y haré de tus enemigos estrado de tus pies. Desde Sion extenderá el Señor
El Señor lo ha jurado y no se arrepiente. Tú eres sacerdote eterno, según el rito de Melquisedec. El Señor a tu derecha, el día de su ira, quebrantará a los reyes. En su camino beberá del torrente, por eso levantará la cabeza. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Señor, Dios Todopoderoso, líbranos por la gloria de tu nombre y concédenos un espíritu de conversión. Nos rescataron a precio de la sangre de Cristo, el Cordero sin defecto ni mancha. Doy gracias al Señor de todo corazón, en compañía de los rectos en la asamblea. Grandes son las obras del Señor, dignas de estudio para los que las aman. Esplendor y belleza son su obra, su generosidad dura por siempre. Ha hecho maravillas memorables. El Señor es piadoso y clemente. Él da alimento a sus fieles, recordando siempre su alianza. Mostró a su pueblo la fuerza de su obra, dándoles la heredad de los gentiles. Justicia y verdad son las obras de sus manos. Todos sus preceptos merecen confianza. Son estables para siempre, jamás. Se han de cumplir con verdad y rectitud. Envío la redención a su pueblo, ratifico para siempre su alianza. Su nombre es sagrado y temible. Primicia de la sabiduría es el temor del Señor. Tienen buen juicio los que lo practican. La alabanza del Señor dura por siempre. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Nos rescataron a precio de la sangre de Cristo, el Cordero sin defecto ni mancha. Él soportó nuestros sufrimientos y aguantó nuestros dolores.
soportó nuestros sufrimientos y aguantó nuestros dolores. En el estadio todos los corredores cubren la carrera, aunque uno solo se lleva el premio. Correr así, para ganar. Pero un atleta se impone toda clase de privaciones. Ellos para ganar una corona que se marchita. Nosotros, en cambio, una que no se marchita. Escúchanos, Señor, y ten piedad, porque hemos pecado contra ti. Escúchanos, Señor, y ten piedad, porque hemos pecado contra ti. La casa de mi Padre es casa de oración, dice el Señor. Proclama mi alma la grandeza del Señor. Se alegra mi espíritu en Dios mi Salvador, porque ha mirado la humillación de su esclava. Desde ahora me felicitarán todas las generaciones, porque el poderoso ha hecho
de mi Padre es casa de oración, dice el Señor. Demos gloria y alabanza a Dios Padre, que por medio de su Hijo, palabra encarnada, nos hace renacer de un germen incorruptible y eterno, y supliquémosle diciendo: Señor, ten piedad de tu pueblo. Escucha, Dios de misericordia, la oración que te presentamos en favor de tu pueblo, y concede a tus fieles desear tu palabra más que el alimento del cuerpo. Señor, ten piedad de tu pueblo. Enséñanos a amar de verdad y sin discriminación a nuestros hermanos y a los hombres de todas las razas, y a trabajar por su bien y por la concordia mutua. Señor, ten piedad de tu pueblo. Pon tus ojos en los catecúmenos que se preparan para el bautismo y haz de ellos piedras vivas y templo espiritual en tu honor. Señor, ten piedad de tu pueblo. Tú que por la predicación de Jonás exhortaste a los ninivitas a la penitencia, haz que tu palabra llame a los pecadores a la conversión. Señor, ten piedad de tu pueblo. Haz que los moribundos esperen confiadamente el encuentro con Cristo su juez y gocen eternamente de tu presencia. Señor, ten piedad de tu pueblo. Señor Jesús, que no quisiste condenar a la mujer adúltera y le devolviste la paz con tu perdón, escucha las peticiones de nuestra orden en oración, para que los que viven en pecado de adulterio lleguen a encontrarte y no vuelvan a pecar más. Señor, ten piedad de tu pueblo. Mira, Señor, con amor a nuestra orden religiosa y acrecienta nuestra comunidad con nuevas vocaciones, para que, conduciendo a tus hijos a la caridad perfecta, trabajen eficaz y generosamente por la salvación de todos los hombres. Señor, ten piedad de tu pueblo. Prosigamos nuestra oración buscando el reino de Dios. Padre nuestro que estás en
Señor, Padre de misericordia y origen de todo bien, que aceptas el ayuno, la oración y la limosna como remedio de nuestros pecados, mira con amor a tu pueblo penitente y restaura con tu misericordia a los que estamos hundidos bajo el peso de las culpas. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo, y es Dios por los siglos de los siglos. Amén.